Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv npaj tau ib zaj me neej neeg ntawm no, kuv yuav coj los mus tham rau peb tau mloog ua ib txoj me kev lom zem nyob rau saum huab saum cua. Es yog hais tias nej leej twg kuj nyiam kuv hais dab neeg los yog neej neeg thiab hais paj huam no ces thov nej kuj ho los pab tiv tam kuv thiab kos like rau kuv thiab nawb mog. Kuv yuav muaj lus zoo siab ua nej sawv daws tsaug tag nrho. Kuv zaj me neej neeg ntawm no yog hais los ntawm ib tug me viv ncaus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no. Tus me viv ncaus, kuv hais rau koj hais tias kuv yuav muab koj zaj me neej neeg coj los hais, tab sis mas muaj tej qho tej zaum kuv ho hais mus tsis txog los thov koj zam lub txim pub rau kuv nawb mog. Tus me viv ncaus no hais tias nws lub me neej puag thaum ub nws kuj muaj niam muaj txiv thiab thiaj li yug tau nws, tab sis mas xyov yog tim nws txoj hmoo tsis zoo, nws niam thiab nws txiv nkawd yug tau nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog li 3 xyoos xwb ces thaum no nws niam thiab nws txiv lawv ho mus ua ib daim niag teb nyob rau pog pem qab tsuas, kuj nyob deb deb rau hauv zos kawg thiab. Ces thaum no kuj muaj ob peb yig lawv kuj mus ua ua ke rau ntawd, tab sis mas lawv tej li ces ho nyob nram tej no, ho nws niam thiab nws txiv nkawd daim ces ho nyob kiag rau puag pem ze ze lub niag qab tsuas. Ces thaum no nws muaj hnub nyoog li 3 xyoos xwb, ces nws ho tsaug zog lawm, ces nws niam thiab nws txiv nkawd ho muab nws coj mus pw rau tom lub tsev teb. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd ho mus ua teb txog twb yuav tav su ntawd, ces nkawd ho tsis hais tias los ua su noj thiab. Nkawd ho tseem ua ib nyuag pliag ntxiv mam li los thiab. Ces thaum no nws txiv thiaj li mus khawb tau raug ib lub niag foob pob. Thaum lub teb chaws tsis tau tiaj tus li niam no, es luag tsis tau los mus sau tej me foob pob tej no, ces nyob rau peb yav toj siab ces tseem muaj muaj tej me foob pob txiv tawg no. Ces thaum no kuv txiv thiaj li mus khawb raug ib lub, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cia li tuag tag nrho ua ib pawg rau ntawd. Ces thaum no kuv hnov niag ntawd nrov ces kuv kuj tsim los ces kuv quaj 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 cuag dab tsi thiab, kuv yeej tsis paub hais tias xyov yog ua cas, tab sis mas kuv ho quaj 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 thiab. Ces cov neeg uas nyob ib ncig ze ntawd thiab ua teb ze peb ntawd lawv thiaj li khiav tuaj txog, ces cov tuaj muab kuv puag los muaj, ho cov khiav mus saib seb yog ua cas los muaj, ces lawv khiav mus saib ces qhov no mas yog lawv piav rau kuv. Lawv khiav mus saib ces lawv pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tuag tas ua ib pawg rau ntawd lawm lauj. Ces lawv cia li muab kuv nqa los rau nram zos no. Ces lawv mam los mus hais rau kuv pog thiab kuv yawg lawv hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuag tas rau pem teb lawm. Ces thaum no kuv los kuv tseem me me kawg thiab, kuv nyuam qhuav muaj li 3 xyoos xwb, ces kuv pog thiab kuv yawg lawv thiaj li nrhiav neeg mus nqa kuv niam thiab kuv txiv nkawd pog pem peb daim niag teb qab tsuas los, ces lawv coj los ua dab qua tag, ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd thiaj li tu kuv. Ces kuv yeej tsis paub dab tsi li, lub caij no kuv yeej tsis paub dab tsi li, tab sis mas kuv pog thiab kuv yawg nkawd tu tu kuv txog thaum uas kuv muaj 6 xyoo ntawd. Ces thaum no kuv twb paub paub kuv pog thiab kuv yawg nkawd lawm lauj, ces kuv pog tuag lawm. Tau ib nyuag xyoo tom qab xwb ces kuv yawg los cia li tuag lawm thiab, ces xyov yog tim kuv txoj hmoo tsis zoo los xyov yog tim dab tsi li os cov me phooj ywg. Ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd cia li tuag tas lawm thiab, ces tsam no kuv tshuav kuv tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd lawm xwb. Ces kuv tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd mas nkawd ho sib yuav ua ntej kuv txiv thiab kuv niam nkawd. Kuv tus txiv ntxawm yog tus txiv ntxawm, tab sis mas nws ho xub xub yuav poj niam tshaj kuv txiv thiab, ces thaum no nkawd kuj muaj li plaub tsib tug me nyuam thiab nrog rau kuv thiab. Thaum no ces kuv niam ntxawm lawv ua ib co niag teb deb deb rau puag nram tej niag plawv zoov xwb, ces twb yuav tsaus ntuj ntawd los lawv tseem hais kom yus mus nram teb, ces yus kuj ho tau mus nram teb thiab, yus mus ib leeg xwb, lawv hais tias zoo li yus xwb. Mus yeej tsis muaj dab tsi yuav txaus ntshai tshaj yus lawm, yus tseem txaus ntshai tshaj tej niag dab tsov ntawd lawm thiab no ces yus kuj cia li lam mus. Kuj mus rau nram teb, yus kuj mus los yeej tsis muaj dab tsi thiab tiag, tab sis mas qhov niag yus tsis tau luag no ces yog yus xav yus xwb. Yus mus txog nram tej kev yus tsis tau luag li lawm ces yus thiaj li hu hu yus niam thiab yus txiv kom ua yus luag. ua ib lub me neej nyob nrog rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv mas txom nyem tshaj plaws li. Yog hais tias hnub twg yus tsis mus nram teb es yus tsis mus pw nram teb no ces tsuas yog hais tias lawv txib yus mus txiav zaub noj zaub npua, khawb me qos, nqa dej, txiav taws tej no, yus los ua li no ob hnub peb hnub. Ces yus ua tag tej hauj lwm no, ces lawv ho hais tias kom yus rov qab mus nram teb, mus zov teb, zov qaib zov npua nram teb no ces yus rov qab khiav khiav mus nram teb es mus zov qaib nram teb xwb, mus nrog qaib nrog npua nyob nram teb. Koj txawm xav nyob ib hnub pem zos no es nrog tej phooj ywg nrog tej Hmoob tej mus ua si, nyob dhia ib hnub pem zos no los lawv yeej tsis kam li. Lawv hais tias ua tej ntawd tsis tau noj es kom av tsij mus nyob nram teb, mus zov qaib zov npua nram teb xwb es thiaj li yuav tau noj. No ces ntim tsuag tsuag ib qho txhuv rau hauv kawm thiab ev kiag yus lub kawm ces rov qab mus nram teb lawm xwb, ces mus ua tej hauj lwm nyob nram teb, pub qaib pub npua, ua ub ua no, khawb qos txiav taws nyob rau nram teb. Yus mus nyob nyob li ib nyuag tog hli tej ntawd es kom yus cia li rov qab ev ib kawm qos es mus pem tsev es rov qab tuaj mus ev pob kws, es rov qab tuaj mus ev pob kws thiab mus txiav ib kawm taws rau pem tsev tso es yus mam rov qab tuaj nram teb no no ces niam ntxawm nkawd cov me nyuam mas mus kawm ntawv tag nrho li os. Ces tsuas yog kuv ib leeg thiaj tsis kawm xwb thiab niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd peb thiaj li nyob hauv tsev thiab peb thiaj li yog peb tug es ua cov hauj lwm no xwb. Yus rov qab ev kiag ib kawm pob kws thiab ib qho qos, ib qho qos es muab cov niag qos ntim hnab raj ces muab cov niag qos ruam tuaj saud, ho yus ev cov pob kws nyob rau hauv qab no, cov pob kws mas yus yeej muab dham tag li lawm ces muab cov pob kws rau hauv qab ces muab kiag ib hnab qos ruam saud. Ces lawv hais tias lawv laus lawm lawv tsis muaj zog ev es kom yus tseem hluas ces yus muaj zog ces yus ev tsuag tsuag mus rau pem tsev. Tag kis yus rov qab tuaj ev ib fij thiab es mus txiav ob peb tug taws coj mus rau pem tsev niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd thiaj tau rauv. No ces yus yeej tsis pom qab yuav yig ib los li, yus yeej tsis pom qab yuav hais ib los li cas ces yus cia li ev tsuag li ntawd rov qab mus rau pem tsev. Tag kis xwb yus rov qab tuaj, rov qab tuaj ev dua ib fij. Ces thaum yus ev qos thiab ev ub no mus txog pem tsev tag ces yus khiav khiav rov qab tuaj mus txiav tsuag tsuag tau ob peb khib taws ces coj mus rau pem tsev tib si ces koj txawm xav nyob npaum twg los niam ntxawm lawv yeej hais tias koj mus ua npaum no hnub ces koj cia li tuaj, es koj txiv ntxawm wb yuav rov qab mus pem zos, wb muaj qhov hauj lwm li no li no wb yuav mus ua na no ces yus yeej tsis tau nyob tsis tau so li, yus rov qab khiav khiav mus nram teb ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ho los rov qab pem zos lawm thiab. Ces yeej ua li no, kuv lub me neej ces yeej ua li no los mus txog rau thaum uas kuv muaj kiag 15 xyoo ces thaum no kuv loj tiav hluas nkauj lawm ces peb ho muaj ib co niag phauj lawv nyob rau lub zos ze peb ntawd thiab ces thaum no lawv paub hais tias kuv yeej loj lawm thiab no ces phauj thiaj li tuaj saib kuv ib zaug ces phauj hais tias kuv kuj loj tiav me nyuam hluas nkauj lawm es yog hais tias phauj tus tub tuaj saib es yog hais tias phauj tus tub nyiam kuv thiab no ces phauj yuav tuaj yuav kuv rau phauj tus tub. No ces thaum no yus niag me nyuam hluas nkauj ces yus txaj txaj muag ces yus niam hais rau phauj hais tias kom phauj txhob hais li ntawd, es txaj txaj muag li, yog phauj tus tub xwb txaj txaj muag li tsis xav sib yuav. Thiab zoo li kuv no xwb es lawv yuav ua cas nyiam no ces kuv txaj txaj muag ces kuv cia li khiav mus teb lawm. Kuv lub me neej ces kuv yeej nyob nram teb xwb es kuv yeej loj hlob rau nram teb xwb. Es yus ces ua lub me neej noj kua txob ntxuag mov xwb os cov me phooj ywg, xav noj ib qho qab los yeej tsis tau. Peb daim niag teb ntawd nyob ze ib tug niag me nyuam kwj ha thiab ces thaum no yog hais tias yus xav noj dab tsi, yus xav noj nqaij no ces yus yog niag poj niam yus twb tsis txawj mus cuab nas cuab noog thiab ces yus mus daus me nyuam qav taub nram tej niag kwj ha coj los tuav kua txob noj thiab coj los hau noj. Es yus mus dawj khauj khaum coj los ci tuav kua txob noj li no xwb, es yus tsuas noj li no xwb. Ho yus lub me neej nyob toj siab ces yus yeej tsuas yog hais tias noj pob tsawb thiab noj plawv kev theej tej ntawd xwb es yus lub me neej ces yus tsuas yog noj li no xwb, noj noj cov no tsis xav noj ces ho mus dawb khauj khaum nram tej kwj ha thiab mus lov ntsuag tej coj los noj, thiab yus ho mus tho tej niag plawv toov laj tej ntawd coj los hau noj xwb es yus lub me neej ces yus noj li no xwb. Es noj li no tsuav yus tsis tuag es yus thiaj li ciaj los ua ib tug neeg nyob li no thiab twb vim yog muaj tej me ntsoj me tsuag no rau yus noj thiab. Lub me neej txom txom nyem tu tu siab tas zog es ua lub me neej nrog luag nyob xwb ces tsuav yog yus tsis tuag es yus txoj sia tseem nyob ces yog yus muaj hmoo kawg. Yus txawm tu tej niag pab qaib tej niag pab os ntawd los niam ntxawm lawv yeej tsis lam hais tias yuav tua ib tug pub rau yus noj. Lawv tej qaib tej os tej npua lawv yeej suav zoo zoo cia, yeej tsis pub ib tug hais tias yuav ploj mus rau qhov twg. Yog hais tias dab tsi ho muab tos lawm no los kuj hais tsis tau, tab sis mas yog hais tias yog yus muab tua noj no ces lawv yeej tsis pub li. Es yus lub me neej ces yeej noj tej me pob tsawb, noj tej me kaus xyoob kaus ntoo thiab mus dawb khauj khaum nram kwj ha xwb es txom txom nyem kawg. Ces thaum no kuv muaj hnub nyoog li 18 xyoo ntawd, tab sis mas thaum peb nyob toj siab no mas yus niag ua qhev es nra ces yus tus niag me me aiv cob cob pob twb tsis loj li. Yus txawm muaj hnub nyoog 18 xyoo los yus twb tsis loj twb tsis phim muaj lub hnub nyoog 18 xyoo li. Ces thaum no kuv muaj hnub nyoog 18 xyoo lawm ces peb tus phauj lawv thiaj li tuaj yuav kuv mus rau lawv tus tub, ces lawv kuj coj kuv mus nrog lawv nyob. Ces kuv thiaj li dim plhuav txoj niag kev mus nyob nram teb, ces thaum no kuv los mus yuav kuv tus me txiv no ces nws kuj hlub hlub kuv kawg. Ho thaum lawv tsis tau tuaj yuav kuv ntawd ces kuv tus phauj yeej hnov ntsoov hais tias kuv txom txom nyem no los nws yeej tuaj pab tsis tau kuv, vim rau qhov hais tias nws twb mus ua nws ib lub neej ces kuv ho nrog txiv ntxawm lawv nyob ces kuv tus phauj yeej tsis zoo yuav tuaj ua li cas yuav tuaj pab kuv li cas li. Ces kuv tus phauj tsuas yog hais tias hlub hlub kuv xwb, tej thaum uas nws pom kuv nyob ib leeg ces nws yeej quaj quaj plhws plhws kuv kawg, tab sis mas nws yeej hais tsis tau ib los li cas li, tsuas yog hais tias nws hlub hlub kuv li ntawd xwb, plhws plhws kuv li ntawd xwb. Yeej paub ntsoov hais tias kuv txom txom nyem no ces phauj thiaj li tuaj muab kuv yuav mus rau phauj tus tub, ces phauj kuj hlub hlub kuv kawg, phauj tsis pub kuv txom nyem. Ces tsam no kuv los ua neej nrog phauj tus tub ces wb sib sib hlub kawg lawm. Kuv lub me neej yeej tsis txom nyem li thaum ntawd lawm, ces kuv los ua lub me neej zoo zoo kawg lawm. Es hnub no kuv thiaj li muab kuv zaj me neej neeg coj los mus piav rau saum huab saum cua no. Es kuv lub me neej txom txom nyem kawg, kuv muab piav xwb ces zoo li yeej tsis txom nyem thiab zoo li yeej tsis ntev, tab sis mas yog thaum lub me neej tiag tiag uas kuv ua ntawd los mas ntev ntev kawg li os cov me phooj ywg, ntev ntev thiab txom txom nyem tshaj plaws. Thiab tab sis mas puam chawj ntshe yog kuv txoj moo yeej zoo thiab es thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuag tas los kuv thiaj li tsis tuag es kuv thiaj li tau ua neeg nyob los txog niaj hnub niam no. Es kuv kuj los ua kuv lub me neej zoo zoo lawm thiab es kuv zoo siab hnub no kuv thiaj li muab kuv lub me neej coj los mus piav rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog ua ib txoj me kev lom zem xwb es tsam no ces tsuas yog zaj dab neeg lawm xwb os mog. Kuv ua tsaug rau tus me viv ncaus uas koj tseem muab koj zaj me neej neeg tuaj rau kuv piav rau peb tau mloog ua txoj me kev lom zem thiab. Thiab kuv ua tsaug tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws uas nej tseem nrog kuv mloog thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Kuv zoo siab ua nej sawv daws tsaug tag nrho. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.